Muna zina dia Tata, ye dia Mwana, ye dia Mpeve Santu. Amen. Mfumu bika kakala ye beno. Bakristo banzolwa, yenge. Nzola. E nzola. Kiese. Kiese bu tuna kweto bana ba Tata Nzambi. Yezu Mfumu eto, yandi mvuluzi ya nza ya mvimba, yandi wunu kiaki mu lumbu kiaki kia nya kia santu, ti kakutusisa, bonso se dia mbote, bonso nkazi wena ye ngindu za fwana za mbote, zolele kutusisila fwa dia fwana. Kimana bu tweti zinga mu luzingu lwa mvimba, twakala na yelele, twakala mu kiese, twazingilanga mu ngemba. I fwa dina keti kutusisila. Si twamona vo fwa diandi, ka mbongo ko, ka lupangu ko, ka nzo ko, ka camion ko kena kutuvana, kansi dina fwa vo bakidi diau, bina biawonso bisidi, si wabaka bio ye kiese. Yenge. Nzola. Ye lumbu kia unu kia nya kia santu. Nous célébrons aujourd'hui le Jeudi saint. Jésus va prendre son dernier repas avec ses disciples. C'est un repas d'adieu. Étant repas d'adieu pour lui, il veut en fait laisser un héritage à ses disciples. C'est cet héritage qu'il nous confie à nous tous aujourd'hui. Cet héritage, ce n'est vraiment pas l'argent matériel, ce n'est vraiment pas les bâtiments, ce n'est vraiment pas des parcelles ou des véhicules, ce n'est même pas l'autorité, ce n'est même pas tout ce qui est matériel, mais c'est un héritage qui est le meilleur. Quand tu possèdes cet héritage, ta vie est une vie de joie, est une vie de paix. Il nous laissera une seule chose, l'amour. Bika yeto awonso twakubikeno ntima mieto. Mfumu Nzambi katulemvukila mu kondwa kwa nzola mu luzingu lweto lwa mvimba. E Mfumu, utufwila nkenda. E Mfumu, utufwila nkenda. A masumu na munu, a Mfumu, munu me lomba lemvo. A munu twila kave, mpasi kuna nge, Mfumu, lemvo. vo, ye watusisila fwa dia kieleka i nzola. Kansi mu luzingu lweto lwa mvimba, ka tusadilanga nzola yoyo ko. Keti keti kisakidi. Kimolo kisakidi. Kintantu kisakidi. Luzingu lwa mvimba, lulendo lusakidi. Ye mpe zinina bima bia bampangi evo luzingu. Utusila nlemvo, kimana twazingilanga mu nzola ya kieleka. Kristo utufwila nkenda. Kristo utufwila nkenda. Masumu na unu. A Kristo, mono me lomba nlemvo. Basikula nge. Kristo, e nkokela munu. Seigneur Jésus-Christ, l'amour, c'est le meilleur héritage que l'homme peut posséder dans sa vie. Qui vit de l'amour vit dans la paix. Qui vit dans l'amour vit dans la joie. Comment peut-on être heureux si ton cœur n'aime pas ? Et tu nous laisses l'amour, l'amour des autres. Malheureusement, notre vie est pleine de jalousie. Notre vie est pleine d'orgueil. Notre vie est pleine de méchanceté contre les autres. Et voilà, nous arrivons à des catastrophes sur cette terre. Par manque d'amour, le mal s'installe et bouscule encore aujourd'hui toute l'humanité. Pardonne-nous, Seigneur, pour ce manque d'amour. Seigneur, prends pitié. Seigneur, prends pitié. Munu me lomba nlemvo, samu munu ndata ve, basikula nge. Mfumu, lemvokela munu. Bika Mfumu Nzambi eto, yandi Se dieto nkwa ngolo zawonso, katufwila nkenda. Yandi kibeni kaloloka mambi meto, lumbu katulwakisa kuna luzingu lwandi lulembi suka. Amen. Yeto awonso ye kiese mu ntima, bika twayangidika Nzambi eto, twayimbila nkunga wa nkembo. Matondo kwa Tata Nzambi. Bika twasambila. Tu nous appelles, Dieu notre Père, à célébrer ce soir la très sainte Cène où ton Fils unique, avant de se livrer lui-même à la mort, a voulu remettre à son Église les sacrifices nouveaux de l'alliance éternelle. Fais que nous recevions de ce repas qui est le sacrement de son amour, la charité et la vie. Par lui Jésus, Dieu, pour les siècles des siècles. Amen. Tulutidi ku lutangu lwa minkanda. Nkanda wa ntete tuna tanga mu nkanda wa nzole wa Mozi, mu kapu kia 12, nzila ya 1 nate ya 8, ye nzila 11 nate ya 14. Exode chapitre 12, du 1er au 8e verset et du 11e au 14e verset. Mu nkufi bakutuzayisi vo, mu nkanda ani wa nzole, Mozi wakututendolela nkinzi a ntete a Paki wadia Bayude. Bika twalanda mu bula bwa nkanda. Mu ntangu yina, Mfumu Nzambi tele kwa Moze ye kwa mpangi andi Aloni vo: Ngonda yi si yakala ya ntete vana vena ngonda zawonso, si yakala kwa beno luyantiku lwa konso mvu. Ebu luvova kwa nkangu wawonso wa Israël. Muna konso familia, muna konso nzo, bafwete sola mwana meme. Vo bantu ba nzo ka bafwene ko mu dia mwana meme wa mvimba, bafwete vukana ye besi nzo ifinamene ye nzo au, vo lutangu lwau lufwene. Si lusola mwana meme bonso tezo ki balenda dia muna muntu muntu. Mwana meme ka ulendi kala ye kieta ko, ufwete kala wa mbakala, wa mvu mosi kaka. Lusola mwana meme evo mwana nkombo. Lulunda wo te ya kuna lumbu kia 14 kia ngonda, vo bwisi bubwidi bafwete wo vonda mu lukutakanu lwa nkangu wawonso wa Israeli. Bafwete baka menga mandi ye kusa mo va mabaya ma bielo bia nzo zi bena dia mwana meme. Mpimpa yina si badia nsuni wayangwa ku tiya, ye mampa makondwa vongeselo, ye ndunda za ndudi. Ebu ludila wo, si lukala ye nsinga va luketo, nsapatu mu malu, nkawa va koko. Ludia bio mu nswalu nswalu. Yi i Paki ya Mfumu. Mpimpa yina si yaluta muna nsi ya Ezipiti, si yazuba konso nsemuki muna nsi ya Ezipiti, konso nsemuki ya bantu ye konso nsemuki a bibulu. Nzambi za nsi ya Ezipiti si yabasila mpaka, kadi mono kwame i Mfumu. Menga si makala bonso sinsu kieno va nzo zi luna kala. Vo mbwene menga, mono ndutakene. Mpasi zi ngina mwesa kwa besi Ezipiti ka zilendi kulusila buma ko. Lumbu kina si kiakala lumbu kia mbambukukilu. Si lukitula kio lumbu kia nzetolo ku nzo a Mfumu Nzambi, nsiku a mvu ye mvu. Mbandu zawonso zifwete ta nkinzi wowo. Bakristo, bana ba Nzambi, emi mvovo mia Mfumu. Matondo kwa Nzambi. Ka biasambuka, dimpa ye vino bitukitukidi nkangu. Biasambuka, biasambuka, dimpa ye vino bitukitukidi nkangu aku. Weyi yavutudila Mfumu Mawete mawonso maka ntsina, si yazangula mbungu a luvuluzu, ye sambila zina dia Mfumu. Biasambuka, biasambuka. Dimpa ye vino bitukidi nkangu aku. Si yatambika kimenga kia matondo, ye sambila zina dia Nzambi, si yalungisa va meso ma nkangu awonso, si lumi yasila Mfumu. Biasambuka, biasambuka. Dimpa ye vino bitukidi nkangu aku. Biasambuka, biasambuka. Dimpa ye vino bitukidi nkangu aku. Et buvez de cette coupe, vous proclamez la mort du Seigneur. Deuxième lecture. Lecture de la première lettre de saint Paul apôtre aux Corinthiens, au 11e chapitre, du 23e au 26e verset. Frères, moi, Paul, je vous ai transmis ce que j'ai reçu de la tradition qui vient du Seigneur. La nuit même où il était livré, le Seigneur prit du pain, puis, ayant rendu grâce, il le rompit et dit : « Ceci est mon corps donné pour vous. Faites cela en mémoire de moi. » Après le repas, il fit de même avec la coupe en disant : « Cette coupe est la nouvelle alliance établie par mon sang. Chaque fois que vous en boirez, faites cela en mémoire de moi. » Ainsi donc, chaque fois que vous mangez ce pain et que vous buvez à cette coupe, vous proclamez la mort du Seigneur jusqu'à ce qu'il vienne. Frères et sœurs, c'était la parole du Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. Mbote za Mfumu eto Yezu Kristo zasonika Santu Yoani. Nkembo kwa nge, Mfumu. Tunatanga mu kapu kia 13, yantikila kuna nzila ya 1 nate kuna nzila 15. Évangile de Jésus-Christ selon saint Jean apôtre, au chapitre 13, du 1er au 15e verset. Bika twavwanda. Avant la fête de la Pâque, sachant que l'heure était venue pour lui de passer de ce monde à son Père, Jésus, ayant aimé les siens qui étaient dans le monde, les aima jusqu'au bout. Au cours du repas, alors que le démon avait déjà inspiré à Judas Iscariote, fils de Simon, l'intention de le livrer, Jésus, sachant que le Père a tout remis entre ses mains, qu'il est venu de Dieu et qu'il retourne à Dieu, se lève de table, quitte son vêtement et prend un linge qui se noue à la ceinture. Puis, il verse de l'eau dans un bassin. Il se met à laver le pied de ses disciples et à les essuyer avec le linge qu'il avait à la ceinture. Il arrive ainsi devant Simon-Pierre, et Pierre lui dit : « Toi, Maître, tu veux me laver le pied ? » Jésus lui déclara : « Simon, ce que je veux faire, tu ne le sais pas maintenant. Plus tard, tu comprendras. » Simon lui dit : « Non, tu ne me laveras pas les pieds, jamais. » Jésus lui répondit : « Simon, si je ne te lave pas, tu n'auras point de part avec moi. » Simon-Pierre lui dit alors : « Seigneur, pas seulement les pieds, mais aussi les mains et la tête. » Jésus lui dit : « Quand on vient de prendre un bain, on n'a pas besoin de se laver. On est pur tout entier. Vous-mêmes, vous êtes purs, mais non pas tous. » Il savait bien qui allait le livrer, et c'est pourquoi il disait : « Vous n'êtes pas tous purs. » Après leur avoir lavé les pieds, il reprit son vêtement et se mit à table. Il leur dit alors : « Comprenez-vous ce que je viens de faire ? Savez-vous que vous m'appelez Maître et Seigneur ? Et vous avez raison, car je le suis. Si donc, moi, qui suis votre Seigneur et Maître, je vous ai lavé les pieds, ce que je vous demande, vous aussi, vous devez vous laver les pieds les uns les autres. C'est un exemple que je vous ai donné afin que vous sachiez, vous aussi, comme je fais, que vous le fassiez. » Dibundu, yenge. Zola. Mu lumbu kiatekela lufwa lwandi, Yezu bu kazaya vo lokula kiandi kifweni ki kafwete katuka va nza yayi mu vutuka kwa Se andi, bu kazola bantu bakala yandi va nza, zola kabazola te ye kuna nsuka. Bu kakele dia yau madia ma nkokela, diabulu wakikanisa Yudasi mwisi Keriote, mwana Simoni, lukanu lwa kunyekola. Yezu bu kakele zaya vo Se andi wanyambudila mawonso mu moko mandi, ye vo kwa Nzambi katuka, ye vo kwa Nzambi kena vutuka, telamene, katudi mvwela andi, bongele tambala, kengi kio mu luketo, bukudi maza mu longa, bwidi kia sukula malu ma balongoki bandi, ye kunguna mo mu nlele wakala yandi mu luketo. Lweke kwa mbuta Simoni Petelo. Yandi Petelo vo: E Mfumu, zolele kunsukula malu? Yandi Yezu vo: Ma nzolele vanga kulendi mo bakisa bwabu ko, ku ntwala Bosi una mu bakisa. Petelo vo: Nkatu, ngongw'ame, ndefididi, ngeye kulendi sukula malu mame ko. Yandi Yezu vo: Simon, vo kisukudi malu maku ko, beto yaku ka tukala diaka kintwadi ko. Simoni Petelo yandi vo: E wau, e Mfumu, se unsukudi ye malu, ye moko, ye ntu. Yezu vo: Nduna yobele, kavwidi diaka mfunu ko bansukula, kadi sukukidi wa mvimba. Beno mpe luna basukuka, kansi ka beno bawonso ko. Kadi Yezu wakele zaya keti nani una kunyekola, i dianu katele vo: Ka luna basukuka beno bawonso ko. Bu kamana sukula malu mau, vwete mvwel'andi, vwende ku meza, yandi vo: Mampenge, ka lubakusi mo ko e? Beno lukunjikilanga Mfumu, ye lutoma vovanga, kadi ngina kwame bobo, mono i Mfumu. Vo mono ngina Mfumw'eno, malu meno nsukudi mo, beno mpe lufwete sukuziana malu. Kadi nzila ikulusongele, kimana beno mpe lwavanga bonso bu mpengi. Tukembela mpova ya Nzambi. Nkembo kwa ngeye, Mfumu Yezu. Nkembo kwa ngeye, Mfumu Yezu. Tia, i sa vo Yezu utusisidi unu kiaki fwa dia ntete, i nitu ye menga mandi tufwete bambukilanga moyo vo yandi Yezu wena yeto. I mu nitu andi ye mu menga mandi tuna bakila luzingu lwa mvu ye mvu. I lumbu kia unu, yandi Yezu wasala sakramento ya Eukaristia, yo sakramento ikutusangisanga, ikutuvukanga ku misa konso ntangu. Kimana konso muntu vo wizidi ku misa, kazayanga vo kafwete vukana ye Yezu, kafwete bundana ye yandi mu nitu ye mu menga, i sa vo mu communion. Nduna udianga communion, nduna udianga nitu a Yezu, ye unwanga menga mandi mu sinsu kia dimpa ye ya vinu, i yandi una ye Yezu kintwadi. Yandi ukalanga ye Yezu kintwadi. Sakramento yoyo ka yasisa kwa balongoki. E balongoki basisa yo sakramento kwa zinganga za Nzambi, yeto awonso tusalanga misa. I beto tubambukilanga ntima mana Yezu kavanga, yeto natanga kwa nkangu awonso wa Tata Nzambi sakramento ya Eukaristia. Unu kiaki i nkinzi ya Eukaristia, nkinza banganga za Nzambi bawonso. Nganga Nzambi kafwete bambuka ntima vo wizidi va meza ma kinlongo, tubokilanga vo autel, peleko kimuntu kiandi, kafwete bambuka ntima vo fulu kalweke, ka fulu kia yandi diaka ko, i fulu kia ngana kia Mfumu eto Yezu Kristo. Ma keti vanga, keti mo vanga ko, mu diambu dia ngolo zandi, kikesa kiandi, ngangu zandi. Kakala wa ngangu, kakala wa fioti, kakala wa mbuta, kakala kioti bwe, yandi nganga Nzambi bu kalweke va fulu kiaki, kafwete bambukanga ntima vo i fulu kia ngana kia Mfumu eto Yezu Kristo. Dibundu, yenge. Zola. I kiese kieto kia ntete mu lumbu kia mpila yayi. Mbambukulu a ntima a Ukaristia wa Santu ye nkinzi mu diambu dia nganga za Nzambi zawonso za nza ya mvimba. I bau banatanga Ukaristia, basambulanga dimpa ye vinu, kimana twabambuka ntima luzingu lwa Mfumu eto Yezu Kristo. Edi dia nzole mu lumbu kia unu. E vana meza tudilanga, i vana vatukanga kiese. Kiese kiawonso mu luzingu kitukanga mu ntangu a dia. Vo muntu zolele kadia madia mambote, ye madia mana makala masikila, surtout vo luvwende ye bampangi. Madia mpe matominanga vo lweti dia mu kimvuka, mu groupe luna. Ye bau badianga mu kimvuka, ka bena bambeni ko, kansi bakundi ye bampangi. Yeto tulenda bambuka ntima mu ntama bangudi zeto, mu ntangu luzingu lwakala lwa mbote, mambu ma keti ma kindoki nkatu, mambu ma kimbanda nkatu. Vo mwene bavwende, mono kele mu monanga kuna Matadi, chaque dimanche, ngudi a nzo eyi, ye nzo ena, ye nzo ena, si bafutakana, konso muntu neti madia, ye bana bandi bavwendi, beti dia kimbwadi, tukele kambanga vo. I sa vo, tukumini bakundi, tukumini bampangi. Ye zi surnom nkutu, i vana zakele vaikanga. Si wamba vo mono kimwana mbwadi, o mono ki marché, o mono ki ndiata, o. Donc, mu kamba vo, i vana fulu kina badilanga, i vana kutukanga nzola ya kieka. I Yezu. I vana kena monisa kwa balongoki bandi vo: Mono mu kwenda ngina, edi dia nzole ndeti kulusisila nzola nzo. Nzola. Luzolasananga beno ye be. Ye beno. Bu lumene dia va kimosi, tumene dia va kimosi, i sa vo tufwete zolasananga. Dimosi si dia kutulunda mu kintwadi kia kieleka, nkumbu andi nzo. Nzola. Bu bamana dia, katudi mvwela andi, wele baka maza, yantikidi sukula malu ma balongoki. Tuwilu vo, bu kalweke kwa Simon Pierre, Simon Pierre yandi vo: Oh, ngongo ame, nge Mfumu a mvimba, fwete simba malu mame, mintanda mame? Nkatu, kulendi ko. Mono i kimpwaka, ngeye Mfumu, kulendi simba malu mama ko. Yandi Yezu vo: Nkatu, nge tukusonga mba. Vo kisidi mpila yina ko, nge si wakala lulendo ye lulendo. Mono Mfumu, bu nsukudi malu maku, mu kukamba vo, muna nzola aku, fwete zaya kikululanga, fwete zaya kikululanga. Kimuntu ka mu diambu dia lulendo ko. Nzola ka mu diambu dia lulendo ko. Donc, ngeye muntu, mpeleko kumini wa nene, bu weti zinga mu nzola, tadilanga bampangi zaku bawonso bonso nge kibeni. Va luvwende va meza, va lweti sadila yeno awonso, ka vena mosi ko lenda kikamba vo mono ku zulu ngina, e bankaka ku nsi bena. Yeto awonso va meso ma Tata Nzambi, tula kaka muntu umo. Umosi. Wa nene nkatu. Va meso ma Nzambi, mfumu nkatu. Kimpwaka mpe nkatu. I dina Yezu weti kutusonga diaka unu, nki tufwete vanga. Nzola zeye kikulula. Nzola zeye tadila bampangi bonso mono kibeni. Nzola ka zeye kizangula ko. Vo nzolele kwame, luzingu lwame mpe si lwakala lwa mbote. Nzola i luzingu. Nzola i ndemba. Mayenge. Nzola. Bu kena vo mono Sare, tomene zola beni yimbila, Si yayimbila nkunga umosi wa ntama, tukele yimbilanga ku Matadi, yatuka kuna Boma. Lulandakana kaka ku nima, ka ina kwani compliqué ko. Mu wa ki Yezu nzolele kutukamba. Yandi vo, muntu zinganga mu nzola, luzingu lwandi lwa mbo? Lwa mbote. Ye nzola mpe zeye tunga ndembama. Nzola zeye tunga nde? Ndembama. Vo kuzingilanga mu nzola ko, mu ntima aku kulendi kala ye ngemba ko. Ngemba i nzola. Nzola i nge? I ngemba. Beno fwanda na nzola na kati ya beno. Yezu Kristo weti kamba mpila yina, ka mono Charles ko. I mpova za Yezu yandi vo: Beno fwanda na nzola na kati ya beno. Bilumbu nyonso, yau ke tungaka ndembama. Yau ke tungaka ndembama. Bilumbu nyonso, yau ke tungaka ndembama. Yau ke tungaka ndembama. Matata lenda kondwa ve, kansi beno zaba vutula nzola. Matata lenda kondwa ve, kansi beno zaba vutula nzola. Beno fwanda na nzola na kati ya beno. Bilumbu nyonso, yau ke tungaka ndembama. Yau ke tungaka ndembama. Bilumbu nyonso, yau ke tungaka ndembama. Yau ke tungaka ndembama. Kinzonza lenda kondwa ve, kansi beno zaba vutula nzola. Kinzonza lenda kondwa ve, kansi beno zaba vutula nzola. Beno fwanda na nzola na kati ya beno. Bilumbu nyonso, yau ke tungaka ndembama. Yau ke tungaka ndembama. Bilumbu nyonso, yau ke tungaka ndembama. Yau ke tungaka ndembama. À chacun de nous de s'interpeller. Jésus a laissé l'amour. L'amour, c'est la vie. L'amour, c'est la paix. Je l'ai toujours dit à mes chrétiens, je l'ai toujours dit à mes frères, les fidèles, une personne qui n'a pas de paix dans son cœur, tu es dans ton bureau, tu ne vis jamais en paix, tu n'es pas en paix en toi-même, tu dois chercher à te stabiliser, je ne sais pas, par des fétiches, par des quoi, par des quoi, par des quoi. Tu n'as pas la paix là où tu es. Tu es toujours un peu dans une vie comme si tu n'es pas heureux. Il n'y a pas à chercher le diable très loin. Le diable est autour de toi. Si tu te vois, tu verras bien que dans ta vie, il n'y a pas d'amour. Quelqu'un qui vit l'amour, il a la vie la meilleure. Quelqu'un qui vit de l'amour, il a la paix en lui. La paix, c'est l'amour. L'amour, c'est la paix. Il n'y a pas deux choses. Tu as toujours un estomac qui s'irrite. Mais pourquoi ça s'irrite ? C'est parce que, au fond de toi, il n'y a pas d'amour. Vois toi-même ta vie, tu verras. L'homme se juge par l'amour. Et c'est ce que Jésus nous a laissé. Il a dit à Pierre : « Si je ne te lave pas, tu ne feras plus part avec moi. » Ça signifie, si tu n'as pas l'amour que je te montre aujourd'hui, tu n'es plus mon disciple, tu ne vaux rien. Donc pour que tu sois quelqu'un de mien, laisse-moi te montrer l'exemple, comment tu dois vivre demain. C'est cela que nous devons faire. Ce n'est pas parce que je suis autorité que je dois commencer à me sentir comme si j'étais plus que les autres. Non. Le plus petit, c'est toujours le plus grand dans le royaume des cieux. Dibundu, yenge. Zola. Bika yeto awonso twayangalala mu lumbu kiaki, Yezu mene kutusisila nzola. E nge mpangi, zingila kwaku mu nzola, si wakala ye luzingu va ntoto ye ku zulu dia Tata Nzambi. Matondo kwa Tata Nzambi. Yeto awonso wau, bika twatelameno. Twatambikeno kwa Mfumu Nzambi Se, Mvangi a zulu ye ntoto, sambu kieto. Mu diambu dia yeto awonso tumene kutakana vava. Mu diambu dia yeto awonso mu lumbu kiaki kia ya kia santu, tweti landa misa ye sambila kintwadi kuna zinzo. Mu diambu dia nza yayi yeti nikuka mu kondwa kwa nzola, Mfumu Nzambi katuwa. Tusambile. Mu kuma kia tata eto Papa, ye ba episkopo bawonso, ye banganga za Nzambi zawonso, kimana batoma siama mu salu kiau, ye batoma kio sala te ya kuna lufwa lwau. Tusambila Nzambi. Mu kuma kia dibundu dia Mfumu Nzambi, kimana matoko mayingi bakubika luzolo lwa kota ku séminaire ye kituka nganga za Nzambi. Tusambila Nzambi. Mu kuma kia bawonsono beta kubama mvu wau mu tambula mboteka, bau bakele landa malongi ma mboteka ye komunio ya nene, izi valangwaswa kwa kimbevo kiaki. Bika mu Mfumu Yezu mu Ukaristia kabavana ngolo zi bavwidi mfunu mu lwaka ku zulu. Tusambila Nzambi. Mu kuma kia beto kibeni, kimana Mfumu Nzambi katumwesa nsatu yayingi ya tambula komunio ntambula zayingi. Tusambila Nzambi. Seigneur Dieu, c'est toi qui nous apprends la vraie prière. Par ton Fils Jésus, en cette nuit, tu nous laisses le véritable, le meilleur héritage, l'amour. Donne-nous l'amour, l'amour des autres toujours. Par lui Jésus qui est vivant, Dieu pour les siècles des siècles. Amen. Offertoire. dio, untala mu kiadi, untambula kwame, Nzambi ani mono mwana ku. Kinshasa, bena ye kima ko, beti mu bana, bia bionso bebwidi bio. Untala mu kiadi, untambula kwame, Nzambi ani mono mwana ku. Sois béni, Seigneur Dieu de l'univers, toi qui nous donnes ce pain, fruit de la terre, du travail de l'humanité. Reçois-le, il est bien pour nous pain de la vie éternelle. Nkembo kwa nge, Mfumu Nzambi eto, nge utubele mpila yayi, bosi mu salu kia mfumu eto. Bika batambula yo, yatuka mu vino, luzingu lwa Seigneur, accorde-nous la grâce de vraiment participer à cette Eucharistie, la Cène de ton Fils, car chaque fois que célébrer ce sacrifice en mémorial, c'est l'œuvre de notre rédemption qui s'accomplit. Par lui Jésus, Dieu, pour les siècles des siècles. Amen. Mfumu bika kakala ye beno. Kakala mpe ye ngeye. Ntima mieto ku zulu. Tuvutuleno matondo kwa Mfumu eto Nzambi. Vraiment, il est juste et il est bon de te rendre gloire, de t'offrir notre action de grâce toujours et en tout lieu. À toi, Père très saint, Dieu éternel et tout-puissant, par le Christ notre Seigneur. C'est lui le prêtre éternel et véritable, qui a appris à ses disciples comment perpétuer son sacrifice. Il s'est offert à toi en victime pour notre salut. Il nous a prescrit d'accomplir après lui cette offrande pour célébrer son mémorial. Quand nous mangeons sa chair immolée pour nous, nous sommes fortifiés. Quand nous buvons le sang qu'il a versé pour nous, nous sommes purifiés. Voilà pourquoi avec les anges et les archanges, avec les puissances d'en haut et tous les esprits bienheureux, Dieu, nous te prions. infiniment bon, toi vers qui montent nos louanges, nous te supplions, par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur, d'accepter et de bénir ces offrandes saintes. Nous te les présentons avant tout pour ta sainte Église catholique. Accorde-lui la paix et protège-la. Daigne la rassembler dans l'unité et la gouverner par toute la terre. Et nous te présentons en même temps tes serviteurs, le pape François, le collège épiscopal de notre pays, singulièrement notre évêque Daniel Landu Mayi, et tous ceux qui veillent fidèlement à la foi catholique reçue des apôtres. Seigneur Dieu, voici l'offrande que nous présentons devant toi, nous tes enfants, ta famille ici assemblée, dans ta bienveillance, Père, accepte-la. Assure toi-même la paix de notre vie. Arrache-nous à la damnation et reçois-nous parmi tes élus. Sanctifie pleinement cette offrande par la puissance de ta bénédiction. Rends-la parfaite et digne de toi, qu'elle devienne pour nous le corps, le sang de ton Fils bien-aimé, Jésus-Christ notre Seigneur. C'est lui qui nous demande de célébrer ce mystère. Lui, la veille de sa passion, il prit le pain dans ses mains toutes saintes, les yeux levés au ciel, vers toi Dieu son Père Tout-Puissant. En te rendant grâce, il le bénit, le rompit et le donna aux disciples en leur disant : Prenez, mangez-en tous, ceci est mon corps livré pour vous. Il est ressuscité et il revient encore pour nous sauver. Diau dimosi una bamana dia, wabonga mbungwa ya vinu, wakuvutula diaka matondo, wavana yo kwa balongoki, yandi vo: Lutambula, lunwa yo beno bawonso, kadi yi mbungu ya menga mame, ma kangu dia mpa dilembi mana, menga meti bunguka mu diambu dia beno ye bantu bawonso ba nza ya mvimba. Kimana bawonso lwatambula ndolo kia masumu meno, ye mpe lwavwa zulu dieno di lwasilwa. Konso ntangu luvangilanga wo mu kumbambukilanga ntima. Il est ressuscité et il revient encore pour nous sauver. Viens, Seigneur, nous t'aimons. Viens, Seigneur, nous t'attendons. Tu as connu la mort, tu es ressuscité et tu reviens encore pour nous sauver. Seigneur Dieu, toi le Tout-Puissant, nous t'en supplions, fais que ce sacrifice soit porté par ton ange en présence de ta gloire sur ton autel céleste, afin qu'en recevant ici, par notre communion à l'autel, le corps et le sang de ton Fils, nous soyons comblés de ta grâce, nous soyons comblés de tes bénédictions, et que la joie, la paix, l'amour règnent parmi nous. Souviens-toi de nos sœurs et frères, tous ceux qui nous ont précédés, marqués du signe de la foi et qui dorment dans la paix. Nous te confions toutes les victimes qui sont mortes pendant ces temps de cette épidémie qui terrasse toute l'humanité. Père, souviens-toi d'eux. Et pour nous-mêmes, nous implorons ta bonté. Permets qu'avec Marie, la bienheureuse Mère de Dieu, Notre-Dame du Perpétuel Secours, qu'un jour nous puissions avoir part à la vie éternelle et que nous chantions ta louange par ton Fils bien-aimé, Jésus. Mokonzi nye, tokumisa nkombo ya yo. Tata eto una mu mazulu, nkumbu aku yazitiswa, kimfumu kiaku kiza, luzolo lwaku lwavangama va nsi, bonso luvangama mu zulu. Utuvana bubu madia meto ma lumbu ye lumbu. Utuloloka mambi meto, bonso tulolokanga bantu mambi ma batusadidi. Utusadisa ka tubwe muna mpukumuna ko, utuvuluza mu mambi. Amen. Kadi ngeye E Mfumu eto Yezu Kristu, ngeye wasa vova kwa ntumwa zaku vo: Ngemba me ilusisidi, ngemba me iluvene. Kutadi mambi meto ko, kansi bika watalanga lukwikilu ye nzola mu dibundu diaku. Kimana bonso una wazola ngeye, dibundu diakala dimosi ye diazingila mu nzola, ngeye uyalanga muna mvu miawonso. Yenge nzola, ngemba ya Kristo yakala mu beno ntangu zawonso. Nlekolo wa nsuka, Yezu wadia ye balongoki bandi 12. Kiese, zilungana, mambu mankaka, nanga mavanganga vo twavutukila bonso Yezu. Lukutakanu lwa bantu bafioti, nanga 12 ve tuna vava, mu mosi kwa beto wawonso tutambulanga komunio, bu bakidi bimpa, twizidi baka mpe nitu, menga ma Yezu mu mbungu. Bonso balongoki 12 bakala yandi va pembeni. Ka kiese ko? Kiese. Mwe, Nzambi una kakubikila lumbu kia mpila yayi. Tuna mvutulila katika matondo. Kadi menga ma Yezu i luvuluzu lweto. Kiese kieto. Lutala Kristo, yandi fimeme fia Nzambi, yandi ukatulanga masumu ma nza. E Mfumu, kifwene ko. O wakota. Wakota mutima ame. Kansi vova. Kansi vova kaka diambu. E moyo. E moyo ame usasuka. Bika nitu ye menga ma Kristo matusadisa twabaka luzingu lulembi suka. Amen. Quand vous avez pris votre petite coupe, vous la déposez tout simplement ici, j'arrangerai après. Dibundu, yenge. Nzola. E nzola. Kiese. Tuna sala procession, kimana twalwaka va fulu tuna sadila adoration vana mbazi. Mu malembe malembe, mu minkunga, tuna diata malembe ku ntwala Mbuta Malonda, ku nima Mbuta Malonda, beto bawonso, beno bawonso, mosi Mbuta Faustin, Nwengi si kakala ku nima eno, ye mono ku nima. Comme ça, si twenda malembe malembe, landila fu kieto, kimana twakunda, twakumisa nitu a Mfumu eto Yezu Kristo. Bika twatelameno, ye twayantika nkunga. Twabaka nkunga, tuzeye, ni wau kaka tuna vutuki.